Ohin loron 6 fulan Dezembru tinan 2025, ita-nia Obras Públiku liuhusi servisu infraestrutura nian kontinua nahe asfal ida Ataúro, durante ne'e ita-nia komunidade sira, povu Ataúro hein beibeik ida-ne'e.